أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم على به ما نوى شيخنا وبه سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بسر الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: لا إله إلا الله، لا مسكن، tiada yang mendiamkan, إلا الله المسكن كل شيء, hanya Allah ialah yang mendiamkan. Itulah nih. Nah, jadi ini malam lah dibahas di dalam kitab Sifat 20 tentang masalah pembacaan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu dari lisan ya Allah, dan apabila nang di dalam hatinya kita, boleh kita memakai la musakkina. Lah, bahasa Arabnya kayak itu ya. Amun bahasa kitanya dalam hati kita di waktu membaca la ilaha illallah, kadada nang bisa mendiamkan, hanya Allah nang bisa mendiamkan. Nah, itu adalah ya. Jaka la ilaha illallah mulut kita kayak itu. Nah, adapun kedalaman hatinya kita pulang membacanya tadi, tiada nang mendiamkan. Nah, itu dibolehakan lah. Dan itu bisa kita memakai, bisa kita pakai itu ya kalau ya. Nah, itu tinggal kitanya aja lagi memilih nang mana nang hendak. Mana itu banyak pilihannya lah. Kita menurut Kita mau ke masjid. Iya, iya. Sama mama, sama mama. Sama mama dulu lah, sama mama. Papa baca kitab dulu. Nah, itu telah. Jadi siapa aja yang membolehakan, insya Allah dibolehakan. Karena banyak pilihan di situ. Pemulaan tuh la ma'buda, la mustaghniyan, la wajiba, la mustahiqqan, la khaliqa, la raziqa, la muhyi, la mumit, la muharrik, la musakkin, la nafi', la dar, la mutasarrif. Nah, itu berataan. Berataan boleh kita pakai. Yang penting di dalam membaca la ilaha illallah itu sudah himpun, sudah pas, dan sudah belajar 50 aqaidul iman. Nah, ya, 50 sudah belajar. Dan jua yang 50 kemarin nang dikisah di dalam kitab di sininya sudah kuat luar biasa sudah. Ya sudah aman jua. Lawannya sudah paham di antara sifat Allah Ta'ala nang 50 itu apa, contohnya kodrat. Nah, inya kuasa. Jadi kuasa Allah Ta'ala itu di dalam keyakinan itu kada lagi kurang dan kada ada keraguan-keraguan sama sekali lagi. Nah, itu tah di antara satu aqaidul iman yang diambil di antara 50 tadi ya kalau. Nah, itu. Mudah-mudahan ai kita pas membaca la ilaha illallah, seandainya kita jua belum paham nang 50 atau kita masih belum bisa mendalami itu, mudah-mudahan dengan berkat kita baca, kita kawa paham nang 50 tadi lah, 50 aqaidul iman. Leh, ya, mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan, mudah-mudahan. Itu jumlah aja pang lah, kan, sebagai jumlah tuh di dalam kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu jumlah kalimatnya. Sampai-sampai kalimat la ilaha illallah ini sebagai hanya kalimat, artinya dari lisan aja. Adapun kedalamannya tuh ya itu nang 50 tadi, 50 aqaidul iman tadi. Nang semalam nang dikisah 50 aqaidul iman itu kedalamannya. Seandai urang itu kada terbaca kalimat la ilaha illallah sebelum inya mati itu kada terbaca itu, tapi inya paham dengan kalimat, dengan nang 50 itu, itu sama dinilai membaca la ilaha illallah. Itu sama dinilai membaca la ilaha illallah. Nah, itu tuh ya. Mudah-mudahanlah kita dengan berkat belajaran ya kalo lah, dengan berkat tahu dan jua dengan berkat ya pengarang kitab. Nah, kita yakin jua pengarang kitab ini insya Allah bujur, benar ya kalo pian. Nah, mudah-mudahan kita bisa mengamalakan, ya kalo, mengamalakan kita mudah-mudahan. Inya anu pang lah kewajiban seorang muslim ya kalo. Kewajiban orang nang Islam wajibnya harus tahu siapa tuh Allah inya ya kalo, harus tahu. Kada boleh kada. Kada boleh kada, wajib harus tahu Allah itu kaya apa dan pekerjaannya nang kaya apa dan keadaannya pun nang kaya apa. Nah, itu kita nang bisi kewajiban lah. Dahan kita tahu lah, pian, dahan kita paham. Nah, itu salah satunya. Yang kedua, la nafi'a, tiada yang memberi manfaat, apapun kada bisa memberi manfaat, illallah, kecuali Allah, an-nafi', yang bisa memberi manfaat. Nah, itulah ya, yang bisa memberi manfaat likulli syai'in, semua segalanya-galanya. Semua segala-galanya. Apa aja bentuknya, apa aja kisahnya, apa aja keadaan, kada ada yang bisa memberi manfaat terkecuali Allah nang bisa memberi manfaat. Nah, itu telah ya. Mudah-mudahan keyakinan kita tuh bulat lah, kada lonjong leh. Mudah-mudahan, mudah-mudahan ya. Ya, keyakinan tuh di hati ya kalo lah, bukan di mulut kada. Seandainya di mulut kita mengatakan Allah jua, tapi hati kita kada, sama aja jua. Kada ada nilainya jua, ya leh. Kada ada nilai. Jadi yang dinilai itu nang hati ya kalo ya. Nang di hati jua nang dinilai. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Leh, Allah Ta'ala itu kada melihat suara kita, kada melihat jasad kita, kada melihat rupa kita. Tapi nang dilihat Tuhan apa? Qulubikum, hati kita. Nah, itu pang. Hati kita nang dilihat sidin. Amun barasih, amun bagus, bagus jua nilainya. Allah tuh nang menilai bagus, ya kalo, kada orang lain, kada, Allah nang menilai. Tapi amunnya kada bagus hati kitanya, kada bakal mendapatakan penilaian yang baik. Nah, itu pang. Tapi mudah-mudahan, tapi insya Allah buhan pian ini baik-baik, hati sangka-sangka baik ya kalo. Lawan siapapun sangka baik, insya Allah lah ya, insya Allah. Mudah-mudahan kita beisi sangka baik yang kaya itu, nah, mudah-mudahan ya kalo. Nang di antara kisah pulang di dalam kitab Min Atsaril Ulama, nang Abu Yazid Al-Bustami lah, pian, nang didatangi dua ikung anjing dah. Jadi satu anjing hirang, satu anjing putih bejalan. Sidin bejalan di pinggir pantai. Tuntung bejalan di pinggir pantai melihat dua ikung anjing, satu anjing hirang, satu anjing putih. Cangang melihat lawan sidin, melihat lawan Abi Yazid Al-Bustami. Maka dengan apa? Dengan penglihatan anjing itu penglihatan nang sangar. Penglihatan tuh jaka bahasa kita tuh nang sarik anjing tuh lawan sidin. Ya. Lawan Abi Yazid Al-Bustami. Cangang ai jua sidin lawan si anjing tadi. Tuntung sudah sidin cangang, si anjing jua cangang ka sidin. Lalu mendatangi si anjing lawan sidin. Lalu sidin baucap dalam hati. Jar Abu Yazid Al-Bustami baucap dalam hati. Berdoa sidin, "Ya Allah, apabila ni anjing menampakakan kejahatan ke ulun atau inya handak berbuat jahat lawan ulun, tampilkan kejahatan inya, nyatakan di hati ulun. Nah, tapi kalau seandainya anjing ini membuat kebaikan ke ulun, ayo majuakan inya, sampaikannya ke wadah ulun sini." Nah, itu doa sidin ya. Doanya Abi Yazid Al-Bustami. Lalu si anjing tadi memaraki lawan Abu Yazid Al-Bustami kawa. Diparakinya kawa. Nah, diparaki. Tuntung diparaki, duduk ai Abu Yazid Al-Bustami itu. Duduk, tuntung duduk. Lalu si anjing ini bepandir, ya. Bersuara si anjing ini. Beduduk. Ujarnya si anjing, "Wahai Abi Yazid Al-Bustami, bolehlah ulun handak duduk di pangkuan pian." Jadi anjing nang hirang di sebelah kiri, anjing nang putih di sebelah kanan. "Bolehkah ulun handak duduk di tampaha pian?" Jadi ujar Abu Yazid Al-Bustami, apabila ikam duduk di sini, ikam kubasuh pakai tanah lawan apa, lawan banyu, dikarenakan najis kalau tuh lah di dalam hukum syariat dah najis kita. Lalu baucap lagi si anjing tadi pian. Tuntung diucapakan sidin tuh, baucap pulang si anjing lawan Abi Yazid Al-Bustami. Jadi ujar anjing, mun ulun ditakdirakan Tuhan menjadi najis, ulun kada apa-apa. Ulun kada jadi masalah, dikarenakan sudah paham ya kalo, di kalimat fikih sudah paham banar bahwa munnya kita menjapai anjing, otomatis dibasuh tujuh kali lih. Nang satu di antaranya pakai tanah ya kalo. Nah, itu kada jadi masalah. Nah, tapi nang jadi masalahnya, ujar si anjing tadi, itu ulun dibasuh pakai banyu lawan pakai tanah. Seandainya tuh ulun duduk di tampaha pian, pian merasa lebih hebat, lebih mulia daripada ulun nih, jar anjing nih. Nah, hati pian nang merasa mulia tuh nah, walau dibasuh dengan tujuh samudra tuh kada bakal mau hilang penyakit hatinya pian tadi tuh. Kan si anjing tuh pian. Ujar si anjing, kan si anjing tuh nang bapandir kaya itu ya kalo lah. Nang paling anu tuh, nang paling randah, nang paling randah, nang paling randah. Mun seandainya jar anjing pian ini nah merasa hebat daripada ulun, merasa aja, merasa hebat, bukan nang dari mulut pian, kada, nang di dalam itu merasa hebat daripada ulun. Itu nang pian merasa hebat tuh jikalau dibasuh tujuh kali samudra pakai banyu tuh, tujuh kali samudra dibasuh kada mau barasih. Dikarenakan rigat hati pian maanggap ulun ni hina, ujar anjing. Kan, ya. Cocok aja pang lah urang bahari lih. Urang bahari tuh sangkanya lebih luar biasa. Sangka baiknya tuh kan. Luar biasa, alhamdulillah. Nah, mudah-mudahan ya lah kita lah ya. Mun caka manusia tuh lebih saka pada anjing lih. Nah, tinggal kitanya aja lagi sangka baik lawan manusia. Lawan anjing aja disuruh sangka baik ya kalo lah, apalagi lawan manusia ya kalo lah ya. Nah, itu pang. Nya anu jua pang leh, masalah hati ini kada kawa mun kada dilatih, begamatan melatihnya ya kalo, harus dilatih. Nya kalau jar guru, kalau nya kada ada latihan untuk hati ini, kada ada ketenangan hidup, kada ada. Hidup tuh awal pusang, kalau merasa kada nyaman, kalau merasa kada tenang, kada ada ketenangan. Ketenangan tuh kada ada, mun kada dilatih, ya kalo. Nah, itu pang. Kita ini kadang kalanya latihan-latihan tuh kurang, ya kalo. Kurang berlatih, kurang berlatih. Lawan seandainya sudah ada latihan, sudah ada ujian ulangan ini, nah, kita kadang kalanya kita kada sadar bahwa ini nih ujian gasan membersihakan hati kita ya kalo. Itu aja pang. Seandainya ujian tuh garing ya kalo, nah, tuh ujian membersihakan hati ya kalo lah. Jakanya kita ingat tuh, nang menggaringakan tuh Allah tuh, kita insya Allah kada mungkin pang kaluh kesah lah hati kitanya pang, hati lah, kada mungkin kita kaluh kesah. Ya, adapun bawa obat itu kalau disuruh boleh lah, kada apa-apa. Yang penting hatinya kita kada gelisah, kayak itu nah lah. Nah, sebagai contohnya garing. Betul pulang sebagai contohnya pulang kita kada baduit, ya Allah. Nah, contohnya kayak itu tuh pulang umpamanya. Kita paham sudah ya kalo, nang mentakdirakan, nang mairadatakan kita itu Allah berataan. Seandainya kita kada baduit, kada apa, berarti Allah nang mengkehendaki itu ya kalo. Amun Allah nang mengkehendaki, amun Allah itu nang memperbuat, sebagai kita tuh ya kalo yakin bahwa Allah ini hebat, kuat, lawan sayang lawan kita, kada mungkin pang menyalahkan lah. Mensalahkan pun kada mungkin pang, kada mungkin. Kada mungkin. Apa jar kisah guru, kisah hadis jua. Masjid. Iya, iya. Sama apa nang dalam hadis tu jar, idza ahabballaha liqa'ah, idza ahabba liqa Allah, ahabballaha liqa'ah. Apabila orang tu cinta handak berdapat, handak bertemu dengan Allah, Allah itu lebih lagi cinta handak berdapat lawan inya. Nah, itu hadis tuh. Hadis. Amunnya tuh orang cinta handak banar berdapat lawan Allah, Allah lebih handak lagi berdapat lawan inya. Sedangkan kita sekarang lah kebanyakannya tuh, kita sekarang kebanyakannya mun kita nih handak berdapat lawan Allah, kita nang takutan, kita nang model kaya, nah, itu pang model kaya perasaan kita nih Allah nih penyiksaan, padahal kada. Itu pang lah, itu nang etikat urang bahari itu nang kada sing ubahan. Kada pernah diubah-ubah itu etikat nang bahari itu, ya kalo lah. Nah, ada kita sekarang ni kadang etikat tu terubah bukan karena urang, karena kitanya jua kada tapi ada latihan. Itulah, atau memang ujar guru kitanya nang kada tapi tahu di ilmu agama. Nah, itu ja pang masalahnya leh. Itu masalahnya ya. Itu keracunan sudah kita nih ya, kalau keracunan lawan dunia. Itu pang, ad-dunya mal'unatun leh. Ad-dunya mal'unatun, dunia ni apa nang dilaknat. Nah, itu pang. Sampai-sampai ujar Ibnu Athaillah Al-Iskandari lah, pengarang kitab Hikam leh. Pengarang kitab Hikam. Ujar sidin, ad-dunya tu dunia dikias, dicontohkan seperti wanita bibinian, ya. Bibinian tu bebengkeng, jaka bahasa Banjar tu bebengkeng lah, jaka bahasa kita tu baaksi, besedo, bepupur, inya bagincu binian tu, ya. Bagincu, bepupur, macam pokoknya baaksi tu pang, pakaian paling bagus, make up paling baik, satu cumannya, cumannya tuha. Nah itu, cuman tuha. Jaka bahasa kita tu nini-nini bedandan umai lah, ya Allah. Nah itu, itu dunia. Lalu ditakun oleh ulama, ada ulama bisa bedapat lawan nang jelmaan dunia nih, ditakuninya, wahai pian dunia, wahai pian nang urang tuha tuh, banyaklah jarnya urang nang hidup di dalam dunia nih mengkahandaki pian. Ujarnya banyak. Imbah itulah, imbah itu tuntung mengkahandaki pian, apakah banyak nang bisa menceraiakan pian nih? Banyaklah nang bisa menceraiakan? Jadi ujarnya si binian tuha tadi, sangat sedikit urang nang bisa menceraiakan aku, ujarnya. Kebanyakannya urang tu takluk lawan aku. Itu tak. Padahal apa ya, tuha aja urangnya. Nini-nini. Ya Allah, leh. Kada nyaman nini-nini bedandan, pian lihat-lihat jua leh. Nah, itu pang. Ya, jar dunia tu kadada, jarang ada urang bisa menceraikan aku. Jadi pulang betakun nang si ulama tadi. Jadi urang nang bisa selamat pang kayapa? Sama sekalinya jangan ada memikirakan aku. Itu yang selamat dinya. Itu udah kebanyakan nang selamat. Tapi kalau ada di lintasan hatinya tu mikirakan aku, oh, hawas inya. Hati-hati jarnya. Itu temakan lawan aku kena. Tahasut lawan aku kena, tekawin lawan aku kena, ujar dunia tadi. Nah, itu tu lah. Mudah-mudahan kita kada kaya itu leh. Nah, dalam kisah Hikam, mun kada salah khilaf lah. Dalam kisah Hikam diibaratakan tu wanita tuha, ya, dunia. Nah, itulah masalahnya, ya. Itu nang kadang mahalang ma'rifat kita lawan Allah Ta'ala, dunia. Ad-dunya mal'unah. Itu nang bisa mahalangkan kita ma'rifat lawan Tuhan. Nya mencintai pang lah, mencintai dunia. Nah, itu amunnya kita gasan nang alat, gasan kita menuju ke akhirat, kada apa-apa, kada jadi masalah. Tapi nang jadi masalahnya ni kita mencintainya, mencintai dunianya. Nah, itu yang dipermasalahkan. Ya, mudahan kita latih ya, kalau kita latih biar seharian kita kada apa-apa, seadanya makan syukur alhamdulillah ya kalau lah. Mun seandainya pulang kita umpamanya garing, sudah itu pang sudah. Ini munnya jaka bahasa lawas garing paling kada mati ya kalau lah. Paling mati banar lagi lah. Ada jasa kok dibakar urang jasad leh. Ada, insyaallah. Inna akramakum indallahi atqakum ya kalau lah. Urang nang mulia tu urang nang takwa ya kalau pian. Bukan urang nang banyak duit, bukan urang nang banyak harta, bukan urang nang tinggi pangkat, kada ya kalau pian. Urang nang mulia tu banyak takwa, banyak takut, banyak kenal lawan Allah Ta'ala. Itu urang mulia. Sampai-sampai karamat-karamat leh. Karamat kalau ujar urang kita sini leh. Urang tu ja bakaramat ja. Oh, wali tu bakaramat ja. Jadi ujar guru, karamat nang paling karamat, karamat nang paling karamat di sini urang nang bujur-bujur bertakwa lawan Allah Ta'ala. Urang nang ingat lawan Allah Ta'ala itu nang bujur-bujur karamat. Adapun karamat nang zahir nang ditampaiakan ke urang itu di sini hanya sekadar pambarian, itu belum tentu lagi. Itu masih belum ada ketentuan. Belum ada ketentuan lagi. Jadi karamat nang paling bujur yaitu tu takwa. Ingat Allah Ta'ala tu paling bujur karamat. Nah, apa jar? Al istiqamah khairun min alfi karamah. Gitu lah. Bermula istiqamah. Istiqamah gawian nang terus menerus, nang kadada putus-putusnya, nang inya niat karena Allah, karena Rasulullah. Nah, itu tuh lebih bagus daripada 1000 karamat. 1000 karamat nang batampai itulah ya, nang kalihatan di urang tak. Nah, itu. Ya, mudah-mudahan kita lah ya, mudah-mudahan kita diberi takwanya hulu. Seandai kita nih nah handak diberi jua karamat zahir, jangan diambil gin dulu leh. Kita nih masanya munnya maambil karamat nang zahir, nang takwa nih kita masih belum tuntas lagi. Artinya belum tuntas tuh ujian si takwa nih kita masih belum dapat, jangan. Kalau pina tapalacung kan. Jangan kita ya, kalau jangan, jangan. Inya dunianya karamat, karamat tuh sekadar dunia ya kalau lah, sekadar untuk ditampaiakan di dalam dunia. Gitu. Kada, insya Allah ya kalau pian. Kada, kita ambil akhirat aja ya kalau pian. Dimuliakan urang kah kada sama aja jua ya leh pian. Mbah, kita sudah paham nih di sifat 20 di kisah Allah melihat kita ya kalau pian, isi luar dalam kita melihat sudah. Tuntung kita sudah melihat ya kalau lawan Allah Ta'ala. Maulah kita minta nilai urang, kada mungkin. Kita nih handak minta nilai Allah, kenapa kita handak jua minta nilai urang? Kada mungkin leh. Kada mungkin. Amun urang bujur bertauhid, urang kada handak lagi minta nilaikan urang. Ini handak dinilai itu Allah aja jadinya dinilai. Itu aja sudah. Handak urang hina kah, handak urang puji, kada jadi masalah. Nah, itu nanti. Mudahan kita kaya itu leh. Tapi insya Allah buhan pian nih kaya itu pang. Insya Allah kaya itu. Insya Allah kaya itu ya Allah. Allahumma shalli wa sallim alaih. Apa jar di dalam hadis ya, khudil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin ya Allah. Itu sifat Rasulullah nang ada di dalam Quran lah. Khudil afwa. Itu suruhan Allah ke Rasulullah. Lazimkan olehmu dengan memaafakan seseorang itu dan suruh seseorang itu dengan menggawi kebaikan dan jauhi daripada orang-orang nang jahil, jauhi daripada bakawan lawan orang nang bungul-bungul, orang nang jahil-jahil. Nah, itu. Itu kan. Jadi Rasulullah nang pertama ya kalau disuruh Tuhan apa? Al-afwa, yaitu banyak-banyak jadi pemaaf. Nah, itulah ya. Insya Allah buhan pian ini kaya itu berataan leh. Pemaaf luar biasa. Yang kedua apa tadi? Menyuruh nang baik-baik. Nah, yang ketiga jauhi orang-orang bungul gitu lah. Bahasanya kaya itu. Nah, itu. Jangan bakawan, jaka bahasa kitanya kaya itulah. Pian jangan bakawan lawan bubuhan nang kada tapi tahu di agama. Heeh. Nya jar guru wa'rid anil jahilin tuh bisa jadi dikatakan orang kafir lah pian baharinya. Zaman Quraisy tuh orang kafir. Nah, tapi kalau orang kita mengartiakan nih itu pang. Munnya jahil, munnya nya. Jaka bahasa kita tuh anu apa ya, jahil tuh apa? Orang nang katuju dunia tuh nah pian. Nah, itu kita jangan tapi banyak bergaul karena kita takana apa? Takana virus-virusnya kena. Maka virus dunia ini ngalih, ngalih daripada penyakit nang johir nih, kaya sakit mata, sakit telinga tuh ngalih. Itu melekat ke dalam hati masalahnya. Nah, itu pang. Melihat ini kita bakawan lawan orang nang kaya ini, kita kadang kalanya tuh bisa hati tuh tersirat. Asa handak aku kaya itu jahan. Ya kalau lah. Padahalnya, nah itu pang, itu kada mulia jua, kada mulia jua. Tapi insya Allah kayaknya buhan pian ini insya Allah baik-baik leh. Alim insya Allah, mengenal luar biasa Allah Ta'ala. Dibalas, diperhatikan insya Allah. Orang nang ma'rifat lawan Allah diperhatikan. Akhirat pun diperhatikan kena insya Allah. Dunia pun diperhatikan jua kena insya Allah. Ya sampai situ aja gin leh pian. Ada sedikit barang lah pian ambil berkah lah. Ya, mudah-mudahan dengan berkat kitab sifat 20, mudah-mudahan kita selamat berataan dunia akhirat dan diampuni segala dosa, dosa kita, dosa orang tua kita, dosa jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan selamat dunia akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.